Siôn Fôn dwi, a dwi chwarae dan yn y gyfres Blodau, a dyma'n hi mi, Nantlle Vale. Dwi'n meddwl mae'r clwb yn bodoli ers blynyddoedd. Mae'n un o'r tîmau fa we hanes yn y dyffryn, ac mae'n gymaint o bobl di chwarae dyn nhw dros flynyddoedd sy'n enwog. Orig Williams, Bryn Fon, Bryn Fon. So mae fe lot o hanes fel clwb. Da ni mond i droi o un gêm a di colli bob un arall. Ond da ni wedi dechrau gwella chwarae well yn, ond di'r canlyniadau dal yn dod. Mae yna ambell i gardyn coch, dwi'n bod, mae Sion, dwi'n meddwl, wedi cael ambell i red card a dwi'n wastad yn dda, de. Os yw'n gorfod dewis rhai gymeriadau'r tîm, dwi'n meddwl sa Sion Rhys o'i tychol yna fo. Mae wastad yn troi fyny, yn hwyr, yn sal, wall am yn iawn, neu mae di brifo, mae wastad wbath yn bod efo fo, de. Os ni'n gorfod modelu un gêm ar rwy'n, dwi'n meddwl, so ni'n rhaid ar Park Ji-sung, dwi'n meddwl, jyst rwy'n sy'n cael ymlaen mynd a gweithio'n galad. Dyma, meddwl mae chdi bach o tactical genius efo'r peli pink ag oren, a dwi'n meddwl os dwi'n gweithio, ta fe. Mae yna wastad dipyn o rivalries yn y dyffryn, os di o'n Llanllyfni neu yn Taltan Celts, mae yna wastad gemau mawr yn erbyn y hogiau dyffryn, de. Os fyswn ni'n cael gôr penaltin, fyswn ni'n mynd am deio Mr Bean. A rwan, da ni'n mynd i chwarae penaltin. Croeso i'r stadiwm wreiddiol yma. Tywydd gwych i chwarae penaltin. Gavin Parry, right back. Gwarthus. Gavin Edwards, stricar. No, Gavin, mae o yn berig. Dwi ddim yn dychmlaen hyn. O, roedd honno'n agos. Ron Jones, captain, falle fel. Pwsar bach diwn gan y boi yn chance. Wedi sido. Deo Jones, rheolwr a centre half. A fydd y reolwr yn gosod esiampl. Oh! Kick meal! Justin Pearce, left back. Sy'n llawn gael ni, de. Griffin Hughes, stricar. Dwi'n mynd chmlaen am hyn. Kick holla. Dave Hughes, reserve goalie. Golwg beryglis ar hwn. Wel. Gareth Parry, midfielder. Dwi'n rhaid nervous on, actually. Penaltin! Ar ôl eto, ond fel dywed yr hen air. A heb draen, na fyd droednoeth. Os fyswn ni'n cael gôr penaltin, fyswn ni'n mynd am deio Mr Bean. Nantlle Vale da ni, a da ni newydd fod yn chwarae penaltin.